Baibulo limatiuza pa Masalimo 115 vess 16 kunena kuti kumwamba ndi kwa Yehova, koma dziko lapansi analipirika kwa anthu. Tili nawo anthu ena masiku ano amene amanyozera mawu amenewa ndipo amakwera chombo ndi kupita kumwezi. Enanso timawaona akupita kumwamba. Nyenyezi zikanakhala pafupi nafe, anthu amenewa akanapitako. Koma nyenyezi zili kutali kwambiri kuti munthu akwere chombo lero zikhoza kumutengera zaka 10,000 plus kuti akafike. Ndi chifukwa chake mmamva kunena kuti anthu ena apita kumwamba, ena apita kumwezi, koma sitinamveko kuti munthu wina wake wapita ku nyenyezi. Zimenezi zimachitika chifukwa choti nyenyezi zili kutali kwambiri ndi ifeyo. Akuti pamene timaziona zikuwala paja, it's about 300,000 km distance. Munthu kuti akwere chombo lerolo kuti afuna kupita kumwezi ku nyenyezi zikhoza kumutengera zaka zoposa 10,000. Ndi mwachidule palibe amene angapite ku nyenyezi pakali panopa. Ambiri amangopita kumwezi kapena kumwamba. Tamvako za malopsa kwambiri pa dziko pano, komabe anthu ena amayesesa kupitako. Bermuda Triangle ku Atlantic Ocean ndi malo ochititsa mantha. Masitima 50 komanso ndege zoposa 20 zinasowa pa malo amenewo. Ambiri amakhulupirira kuti Satana njirekezi anaponyedwa pa malo amenewa ndipo amakhala pomwepo. Masitima ambiri ngakhale ndege zikangoyesera kudutsa pamenepa zimasowa komanso kumira. Anthu amayesera kuziyang'ana sizimapezeka. Ndi anthu amakhulupirira kuti Satana ali pamenepopo. Devil Sea ku Pacific Ocean ndi malo enanso odabwitsa kwambiri amene amapezeka mbali ya ku Japan. Masitima 6 anasowa ngati mwa matsenga mchaka cha 1942. Ndege ya Mitsubishi inasowa mchaka cha 1945. Zimenezi zinali zodabwitsa kwambiri. Message yomaliza amene pilot anatumiza pamene amadutsa malo amenewa ananena kuti amaona chinthu chodabwitsa m'malere komanso amaona kumwamba kutatseguka. Atangotumiza message imeneyi, ndege imene inasowa mpaka lero simadziwika kuti inayenda bwanji. Kuyambira 1950 masitima oposa 8 anasowa pa malo amenewa. Boma la Japani linaganiza zochita kafukufuku, linatumiza asilikali komanso akatswiri mchaka cha 1955 kuti akaone chimene chimachitika, koma nawonso zinawaonekera. Sitima yawo inasowa mpaka lero sinapezeke. Ndiye kuyambira nthawi imeneyi malo amenewa amatchedwa Devil Sea up to now. Timvesesane pano kunena kuti Bermuda Triangle imatchedwa so Devil's Triangle, koma imene imapezeka ku Atlantic Ocean. Tsopano Devil Sea imapezeka ku Pacific Ocean kwa mbali ya ku Japan. Kwa malo sewa ndi opsa, sitima ikamadutsa ngakhale ndege zimangosowa. Tili ndi malo ambiri odabwitsa kuposa Mulanje Mountain amene anthu ambiri amapita kukaona. Nyanja yayikulu pa dziko lonse lapansi imatchedwa Pacific Ocean. Kumeneko kumapezeka malo akwiya kwambiri, Mariana Trench, 11,000 meters kuya kwake. Munthu akapita pasipo amangoona mdima ndi mitambo kuli kuchuluka kwa madzi. Mwachidule ndikuzeni kuti Mariana Trench ndi malo akuya kuposa nyanja zonse pa dziko lapansi. Ndikati nyanja zonse ndikutanthauza Indian Ocean, Atlantic Ocean, Mediterranean kandi Pacific. Nyanja zonsezo malo akuya kwambiri amatchedwa Mariana Trench amene apezeka ku Pacific Ocean. Koma anthu ena makamaka azungu samaupa amayesesabe ndikupitako. 1960 Jack Spickard pamodzi ndi nzake Lieutenant Don Walsh anakwera submarine ndikupita pasi penipeni pa Mariana Trench. Izizi ndi zimene ene yake wanatiuza ponena kuti anafika malo amenewa koma sationese zithunzi. Iwowa anatiuza kuti
analephera kujambula chifukwa cha mdima komanso mitambo yochuluka. James Cameron nayenso anayesera kupita kumalo omwewa mchaka cha 2012. Akuluakulu, malo amene wasachi bwana, ndipo kwa munthu oti amadwala mutu wana mtongwe sangabwere kwa moyo. Nyanja zonse za mchere zimene tinazo pa dziko lapansi pano, malo akuya kwambiri ndi amenewa. Zimenezi zikutanthauza kuti pamene munthu kupita kumeneko wasayinira kale zonse pakati pa imfa ndi moyo, chifukwa chilichonse chimene ungakumane nacho palibe angakupulumutse ndipo udzathana nacho wekha. Posachedwa pompa anthu 5 olemera kwambiri amwalira pamene amayesera kupita pansi pa nyanja kuti akaone chidutswa cha Titanic. Mmodzi wa anthu amenewa ndi Mr. Hamish Harding. Iwo analizika ku Britain koma amakhalira ku Dubai. Anali billionaire komanso mwini wa kampani ya Action Aviation. Kampani imeneyi imagulitsa ndege za mitundu yosiyanasiyana. Mu nthawi imene anali ndi moyo, iyeyo anayendapo maulendo ambiri ochititsa mantha. Mu 2016 anapita ku South Pole. Kwa amene tinaphunzira geography tikudziwa bwinobwino tanthauzo la South Pole. Amenewa ndi malo amene amapezeka ku Antarctica. Antarctica ndi malo ozizira kwambiri, kulibe nthaka, 98% ndi ice yekhayekha, komanso kulibe midzi yokhala anthu. Komabe anthu ena amapita kumeneko pogwiritsa ntchito ndege komanso masitima. Ena amadzera ku South Africa mu mzinda wa Cape Town pa ndege, komanso ena amadzera ku Argentina pogwiritsa ntchito masitima komanso ndege. Mwachidwe ndikuwuzeni kuti potengera ndi mapu, Antarctica kapena South Pole inayandikana kwambiri ndi maiko a South Africa, New Zealand komanso Argentina. Ndiye anthu akafuna kupita kumeneko amadzera ku Cape Town, ena amadzera ku New Zealand komanso ena amadzera ku Argentina. Mkulu ameneyo Hamish Harding anapondako ku South Pole. Geography imatiuza kuti South Pole is the land surrounded by ocean, pamene North Pole is an ocean surrounded by land. Pachichewa chake tikuzonera kuti South Pole ndi malo amene azungulidwa ndi nyanja, pamene North Pole ndi nyanja zimene zinazungulidwa ndi nyanja imene inazungulidwa ndi malo. Mmene ndakuwuzirani kale kunena kuti South Pole imapezeka ku Antarctica, pamene North Pole imapezeka pa nyanja ya Arctic Ocean. Nyanja imene ya Arctic Ocean imapezeka mbali ya Russia, Canada komanso Alaska. Ndi malo osopsa kwambiri ku North Pole, sikumakhala anthu, ndikozizira komanso kumakonda kugumuka ice. Komabe anthu ena amapita kumeneko podzera ku Russia. Mukafuna kupita kumeneko mukuyenera kukwera ndege ndi kupita ku Russia. Mukafika ku Russia mumakakwera sitima yopita ku North Pole. Mu 2019 Mr. Harding anapita kumwamba. Mu 2021 iye pamodzi ndi zake Mr. Victor Vescovo anakwera submarine ndi kupita pansi pa Mariana Trench, 11,000 meters kulowa pansi penipeni pa nyanja ya Pacific Ocean. Imene itu inali mbiri, munthu kupita pansi penipeni pa nyanja ya Pacific Ocean pamene pa Mariana Trench simasewera yayi. Mchaka chino cha 2023 Harding anagwirizana mabilionea anzake, anasonkhirana $1 million ndi kupangitsa chindege cha madzi chimene chimatchedwa kuti Titanic submersible. Anakwera ndege imeneyi ndi kuyamba ulendo upita pansi pa nyanja akuti ukaona chi Titanic. Koma kumeneko sizinawatheke bwino, anakumana ndi zoopsa ndipo sanamwalira. Masalimo 115 verse 16 amene akuti kumwamba ndi kwa Yehova koma dziko lapansi analipereka kwa anthu. Kupita pansi pa nyanja ya mchere, kaya ndi ku South Pole, North Pole, Bermuda Triangle, Devil's Sea kapena kupita kumwamba, zikutanthauza kuti moyo wako wawika pakati pa imfa ndi moyo.